myself, I won't go there. Oh, but I know that I won't care. Trying to wash away all the blood I spilled. This loss is a burden that we both share. Two sinners can atone from a lone prayer. Souls tied, intertwined by pride and guilt. There's darkness in the distance from the way that I've been living, but I know I can't resist it. Same time, you and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, running from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time. Telling myself it's the last time. Can you spare any mercy that you might find? If I'm down on my knees again, deep down, way down, Lord, I try to follow your light, but it's nighttime. Please don't leave me in the end. Darkness in the distance, I'm begging for forgiveness, but I know I might resist it. So I love it and I hate it at the same time. You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight, running from the daylight, running from the daylight. Oh, I love it and I hate it at the same time. Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old.
voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. This is the end. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment, so overdue I owe them. Swept away, I'm stolen. Let the sky fall and it crumbles. We will stand tall. Together
Jó. Állj meg! Mi a fasz? Chianti con me per... Tudja, hogy... Menj. Szép. Tábor mi az ittemet bezárjuk. Hát így van, uram, ez pont így van, akik ott ülnek az asztalnál. Ők VIP emberek itt, tehát... Nem is nem maradni. On the corner with the toolie on the waistline. Just got about the bing doing state time. Deep marks on my back from the K9. Dark memories of when there was no sunshine. Cause they said that I would make it. I remember like yesterday. Holding on to what God gave me. Cause that's the life when you're living. Az úgy amúgy ez... Az egy kicsit sokszor megrúgott. Kilukadt, akkor menjél neki! Hát baszom a főzőt. Nem akarok kicserélni, mert így jól. Még egyszer megkérem, hogy hagyj el. Ki hova tűntél? Szarul tudnak vezetni. Ebből látszik, hogy szarul. Pillanatlagot Belementek a férésekbe! Én kórházba ébredtem, én nem tudok semmiről. Én értem. Hát akkor mi közön lenne a tudomáshoz, hogy gyakorlatilag kórházban voltam. Gondolom, tudottam. Mit vétettem úgy, hogy most itt kell maradnom, vagy mi? Csak szeretnénk vitát. Ez vitát, hogy maguk miért kezdtek ennyien elmenni? Mert dolgunk volt. Na. Ja, hirtelen most dolgunk. Hirtelen dolgunk lett. Azt a kurva, ilyen is van az embernek. Azt a... Van élet az embernek, nem gondolta? Pont, hogy szóltam maguknak, hogy inkább menjenek el, és maguknak hirtelen pont akkor akart dolgolni, akkor rászóltak, hogy eltűnni a ilyen helyszín. Hát ha leesik, akkor vegyétek el a tekket, jó? Mert a tek az nagyobb érték. De akkor visíts, hogyha baj van. Jó, visítok, hogyha meghaltam. Haltam! Geci tényleg meghalt. Ki? Papó. Én is. 5 perc alatt Geci felbaszták az idegen. Szia, mondjad. Azt tesó alatt behoztak a rendőrségre. Tudom, mondta Szuki. Itt vannak velünk a idék, figyelj, kihangosítom. Konan uram. Jó napot, uram! Szia! Itt a barátom, hallgass! Tiszteletem. Szép napot! Terminálod! Terminálod, gyertek be! Nem, Mindenki, öljetek meg a gyászolózóval, gyertek! Baby, ne hangsz, hogy mit csinálsz? Én nem ismerem. Most abba adja, te gyere! Te gyere! Te gyere! Mi a fasz? Jó, jó. Mi a fasz?
kellett fónom. Én is erre gondoltam. 913 kármaszos publikhoz megyünk. Megtaláltam! Hát azt látom. Baszd meg! Ó, geci! Én itt a faszomat csinál. Semmi vele. Meghalsz a nyomori. Hoppá! Mi a fasz? Mi a fasz? Mi a fasz? Balfasz geci voltam. Szöszinek a számát nem adjátok meg. Kinek? A szöszinek a számát. Amúgy figyelj, pont most akar. Mindegy. Figyelj csak. Szerintem a te számolsz kell neki. Elvileg van egy ilyen Igen. 14 napos idő. Na. Várj egy picit, Csízi, mert beszélget még. Ja, basz meg, te itt vagy! Azt hittem elment az iszémet, tesó. De figyelj, hogyha gondolod, kikérdezheted. Azt hittem ő ment el a másik Nem. autóval. Na most már legyen faszod, menj oda. Na most már kérdezd meg Most nyugodtan. már menj oda, legyen faszod. Ja, persze, megyünk, oké. Gond van, Nem, gond van. nincs Be kellett volna Gondolom. Gond van. Ez szép. Alacsony vagy narancssárgá autóval Lestem, így, megálltak kocsa fél nekem. idő alatt.